Mi ta mucha di SPO Santa Cruz, sowieso mi ta favorito di skol. SPO Santa Cruz, sowieso mi ta, ya lag'e mi a lubida. Mi a lubida kai, ki mester a bisa? Mi ta mucha di SPO, sowieso nos ta hunga futbol tur dia. Sowieso mi ta mucha. Ku ta bi skol? Ku ta bi skol? Mi ta mucha di SPO Santa Cruz, sowieso nos ta planta mata. Mi ta mucha di SPO Santa Cruz, sowieso tur dia mi ta bi skol. Mi nòmber ta Janine Wortlotiel, mi ta un lid di management team di SPO Santa Cruz. Nos ta SPO School, Skol Práktiko pa Ofishi. Nos ta ubiká na Santa Cruz. Tin dos SPO, un na Brazil, un na Santa Cruz. E alumnonan ku nos tin na SPO Santa Cruz ta alumnonan ku ta bin di un spesiaal basisonderwijs. Básiko, skol básiko spesial. Nos alumnonan ta entre diesdos, dieseis, dieshete aña. Nos ta prepará nan pa merkado laboral i algun alumno ta skohe pa despues ku nan kaba akinan, nan ta bai sigui studia. Mi nòmber ta Rainer Montesant, mi ta e ortopedagoog na skolnan di SPO. El a kuminsá, bo por bisa nèt un aña pasá. Ku nos a bishitá diferente kompanianan huntu ku e grupo di alumno ku nos a selektá, kual tabata diesdos alumno, ku nos a bishitá diferente kompania pa nan wak kon e ta hinká den otro, kiko e trabounan tin enanan i vooral pa nos muchanan e tipo di trabou ku nan por ehersé na e kompanianan ei. Siña pa tuma mi inisiativonan pa ta un mihó lider pa mi, mi amigonan anto e hendenan around di mi. M'a konosé rekonosí mi na Yalken, entonces m'a puntr'é si buska mi un side job pa mi siña kos di outo, asina mi ta mas mihó bo mende pa ta mas serka di kas ya no mi si keda kla ku skol bai traha einan. E grupo ku nos a selektá. Bo ta mira na kuminsamentu nan ta un poko tímido ainda, un tiki miedu pa mira kosnan nobo, pero durante e lunanan ku nan a keda bishitá diferente kompania bo ta mira ku nan ta habri mas, nan por duna opinion, nan por hasi pregunta i bo ta mira ku nan ta hopi motivá. E programa aki ta hopi bon, e ta benefisioso pa nos si nan sigui kuné, pasobra e ora ei nos ta haya mas alumno òf mas hóben ku ta prepará. Nan ta kla òf nan ta haya mas informashon i asina e ta trese un aktitut positivo pa nos alumnonan aki òf e hóbennan ku mañan ta nan ta nos futuro di komunidat. Mi ta kere ku si tur alumno haña e chèns aki pa sali for di skol drenta kompanianan wak kiko tin lo ta hopi great. Nan ta haña e chèns aki kaba dor di e stage ku nan ta bai, pero nan ta un kaminda so nan ta bai. Ya. Anto e proyekto aki ta duna chèns pa bishitá diferente kaminda, diferente tipo di kompanianan ku nan por kana rònt, hasi e trabou un tiki, skucha di e managernan ku nan tambe a krese den e kompania, kual tambe ta hopi inspirativo pa e muchanan, pa tende kon un hende ku for a kuminsá for di abou i yega na un puesto mas haltu den e kompania. Keme lo ta bon pa mas mucha por haña chèns pa eksperensiá esaki. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Chispa Informá.